Oke, sanak, kito baburu di Bukik AC. Iko tampek masuak pagi, sanak. Mudah-mudahan basuo-suo kito hanyo baok anggota duo ekor, sanak. Si Roger indak kito baok, karano apak indak bisa pai. Urang sadang manongkang kini di kampuang, sanak. Oke, kito ansua bajalan ka dalam dulu. Si Kemong dan si Pontong yang kito baok, sanak. Lah mulai rami urang, sanak, lah ado nan dulu tibo. Mudah-mudahan si Alek abih buih kasadonyo. Bang Fendi. Oh, sanak. Kito agak masuak ka dalam kini, sanak, untuak maragian si Kemong. Si Kemong lah lamo indak mancubo dagiang kandiak, sanak. Dibaok ka dalam baliak, supayo makan dagiangnyo, sanak. Nah, lah mulai rami urang, sanak. Lah maambuih, Mak. Pak Kanu. Pak, Pak. Dalam tu, Pak, manjanjiang tu. Basaropok samo Pak Kanu. Pelatih Jordos. Tu urang marenten di sabaliak tu, sanak. Tu tampek marenten. Mudah-mudahan basoso. Ndak tangguang rami urang tu, sanak. Tarangin-rangin baonnyo, sanak. Lah bakaja urang di ilia kironyo, sanak. Ndak ado nan bakuai. Lah tibo kito di Simpang Tigo. Kito lansuang manuju kandang kambiang, sanak. Kito manunggu sajo di situ lai. Konyo lokasi Bukik Asek. Tap-tap ekor babi. Ada. Surang ada. Iyo. Apa? Mak badai. Simpang Tigo, Bukik Asek. Taruih ka ateh! Ka ateh! Basoso, Mak, Bukik Asek. Taruih ka ateh! Basoso, Mak. Anak kandiak kironyo. Bukik Asek basoso. Ketek dah. Awa arok godang ni. Basoso Bukik Asek. Bukak partamo, kajaran kalimo, Mak. Tadi batahan sajo. Ndak babukak. Anak kandiak kironyo sanak. Pintak awak nan ketek tadi. Eh, pintak awak nan gadang. Nan ketek kalua. Ah, ka ateh painyo sanak. Ka ateh painyo. Ka ateh painyo sanak. Hati-hati di ateh. Hati-hati di ateh. Hati-hati di ateh. Hati-hati di ateh sanak. Hati-hati di ateh. Hati-hati di ateh. Hati-hati di ateh. Jan dipadial ape. Jan dipadial ape. Minggu terakhir ka rayo Kurban 2021. Sabana banyak kandiaknyo sanak. Urang pun sabana rami. Pueh si alek dinyo. Adi pueh si alek dinyo, Mak. Wai, tenyo nah. Ka ateh painyo sanak. Bantuaknyo malawan di situ sanak. Mudah-mudahan. Babayo. Sabana banyak kandiaknyo, Mak. Bilang aka si alek dinyo. Ka puncak Pontong, ka puncak Kemong. Balendang nan salamo. Balendang nan salamo ko. Balean dek ang nan salamo ko. Lah lamo ang dak mamakan dagiang kandiak. Balean dek ang. Ka puncak, ka puncak. Basoso, basoso. Bantuaknyo rabah di ateh sanak, tapi antahlah. Urang bakapesong di ateh. Rabah di ateh dah. Rabah di ateh. Marabah di ateh, sanak. Ah, ko lah si Komong dari si Koreng. Cubo kito caliak ka bangkai. Kok lai di bangkai nan ikonyo. Soalnyo kajaran banyak, sanak. Di ma lah nyo ko lah. Ahai, Bukik Aseh basoso, basoso. Pulang siang kito dibueknyo. Sabanta lai kito pulang lai, sanak. Alah pueh tu. Sudah rayo kito baburu lai. Sudah rayo kito baburu lai. Rabas tu, Pak. Ketek. Keteknyo, sanak. Mati lah. Iyo, anak kondiak. Anak kondiak. Mari, mari. Hei. Ah. Hei. Mang, Mang. Turun, turun. Hah. Hei. Turun bawah. Hah, Mang. Hei, oke. Oke, Mang. Hah, Mang. Hei. Ten urang kaja bawa tu nah. Hei, ko. Ya, sanak. Sangaik basoso buruan hari ini. Di kandang kambiang sajo lah pueh. Nah, karano hari lah sore, kito pulang lai, sanak. Lah lotih pasukan.